Guys, benarkah kata Pakcik Zainal ini hanya sebahagian kecil saja warga Indonesia yang pergi ke Malaysia untuk merantau? Benarkah itu? So, bagaimana ceritanya? Ayo kita sama-sama tonton dan simak video ini. Mari. Assalamualaikum, apa khabar semua? Berjumpa lagi kita di dalam Brozul Channel guys. Apa khabar anda orang Indonesia, orang Malaysia dan di seluruh ASEAN ataupun di seluruh Asia Tenggara? Apa khabar anda semua? Jika sihat, Alhamdulillah, itulah sebaiknya guys. Okey, hari ini saya mahu menyaksikan satu lagi video daripada channel Zainal Abidin Tahir. Teman-teman boleh pergi ke channelnya guys, klik butang subscribe dan klik tombol loceng, tanda dukungan teman-teman kepada Pakcik Zainal. Jangan lupa guys. Okey, so judul yang kita mahu reaksikan adalah kenapa sebahagian kecil orang Indonesia merantau di Malaysia. Tanda soalan, benarkah? Itu kerana tanda soalannya guys. So, kurang dari 1% penduduknya. Benarkah 1% saja yang pergi merantau ke luar negara? Sebenarnya kalau kita lihat guys, sebenarnya daripada 280 juta penduduk Indonesia yang ada di Indonesia sendiri itu, memang saya pernah bertanya kepada teman saya yang ada di Indonesia, pernah pergi Malaysia, pernah pergi keluar negara, pernah merantau keluar negara. Mereka bilang tak pernah guys. Dan itu saya pun kaget. Sedangkan ramai warga negara Indonesia ni sebenarnya memang ramai yang tidak pergi keluar negara untuk mencari rezeki. Kerana apa saya bilang begitu? Kerana negara Indonesia sendiri sudah kaya dengan bahan mentahnya, dah kaya dengan kebunnya, dah kaya dengan tanahnya, sudah kaya dengan hasil semula jadinya. Jika mereka tidak pergi ke bandar pun, saya lihat tidak pergi ke kota sekalipun, warga negara Indonesia ni, kita lihat yang di desa-desa itu, mereka bisa bekerja sawah padi, mereka bisa bekerja kebun, mereka bisa kerja sawit dan mereka bisa untuk bekerja apa saja seperti nelayan menangkap ikan kalau yang duduk ataupun tinggal di pinggir-pinggir laut itu guys. Jadi kerana apa mereka untuk pergi keluar negara? Tetapi kebanyakannya pergi keluar negara itu sebenarnya mereka hanya bertualang saja guys, ataupun mereka hanya merantau untuk melihat negeri orang. Pergi ke Jepun, pergi ke Arab Saudi, pergi ke Korea, pergi ke Amerika, pergi ke Singapura, pergi ke Malaysia. Sebenarnya mereka hanya untuk melihat negeri orang saja. Tetapi lepas itu mereka akan kembali dan mereka akan kerja sendiri di negeri mereka sendiri ataupun di negara mereka sendiri. Dan apa yang buktinya yang kita lihat di desa-desa guys, rumah mereka sangat gede guys. Saya pernah mereaction dan saya lihat rumah-rumah di Indonesia itu, Masya Allah, hanya berkebun sayur saja di pinggir-pinggir bukit ya. Tetapi rumah mereka kayak sultan, 3 lantai dan rumahnya memang rumah villa guys, bukan rumah kampung. Itu yang saya pernah reaction dan pernah saya lihat. Bagaimana kita mengatakan rakyat Indonesia tiada pekerjaan? Kalau kita pergi sendiri ke negara Indonesia, kita lihat bagaimana tanah mereka besar, sawah mereka besar, ladang mereka besar. Dan apa lagi guys? Dan kalau daripada segi kulinernya, jangan cakap lah guys. Indonesia ini memang sangat kaya dengan kulinernya, dengan makanan yang ada. Cakap saja makanan apa yang tiada. Makanan Barat, makanan Asia, makanan Arab, makanan Indonesia, dan apa saja makanan di pelosok dunia ini, di Indonesia itulah syurga tempat makanannya. So guys, bagaimana ceritanya? Bagaimana video yang mahu disampaikan oleh Pakcik ini? Ayo kita sama-sama tonton direction bersama dengan Brozul Channel. Mari. Selepas tahun tahun 69 ya, di mana semasa tu hubungan kita sudah mula dekat lah. Pada tahun 67 kalau tak salah kita adakan perjanjian Bangkok di mana normalisasi antara Indonesia dengan Malaysia lah dibuat di Bangkok untuk kita menyatu balik lah selepas konfrontasi kan. Jadi konfrontasi ni lebih kepada kekeliruan antara rakyat Malaysia dengan Indonesia lah. Yang sebenarnya semasa tu kan kita baru saja lepas pada penjajahan dan kuasa-kuasa Barat masih ingin menguasai kita lah. Jadi dipastikan peninggalan bisnes-bisnes British ni di Malaysia masih utuh lah. Jadi dibuatkan satu perjanjian di mana kehadiran investor atau company-company Inggeris tu masih utuh lah. Sehingga dikatakan Dawn Raid lah, di mana Guthrie dibawa balik ke Semenanjung, Sam Rabi juga,
Tapi kita tak mengambil penuh lah. Kita masih ambil sebahagian daripada share majority lah. Dan shareholder pihak British masih ada lagi lah. Tapi dia sudah jadi minority. Dia tak sama dengan Indonesia, dia hak milik semuanya. Jadi sekarang apa semuanya yang berlaku di Indonesia, company-company Belanda, Dutch punya company dia ambil alih sepenuhnya dan jadilah perkebunan Nusantara. Itu salah satu sebab company-company British masih exist sampai ke hari ini. Tapi dia mempunyai minority share lah. Tapi iyalah masih lah. Dan dia sekarang ni aktif dalam bursa saham lah. Company-company itu dimasukkan ke dalam bursa saham, di mana stok tu dijual beli kan. Jadi diawali dengan masuknya pekerja-pekerja asing dan dipelawa, diundang masuk ke Malaysia untuk membantu Felda membuka ladang-ladang di Pahang, di Perak, begitu. Di Johor. Bermulanya ya. Dan seingat saya punya teman-teman lama yang jadi pekerja asing yang masuk ke Malaysia lah pada tahun 80-an. 80-an yang mula jadi ramai guys. Dan daripada perbualan saya dengan mereka-mereka itu, dia bilang dia dulu bekerja di Jakarta. Okey. Semasa tu RM1,000, RM600 bersamaan dengan RM1. Uish. Besar. Masa tahun 80-an lah. RM600 guys bersamaan dengan RM1. Kalau sekarang ini perlunya RM3,000 baru bisa dengan RM1 guys. RM3,000. Dulu RM600 saja ya untuk RM1. Maknanya dulu nilai wang Indonesia tu besar ya, begitu? Dan awal 90-an. RM600 RM1. RM1. Jadi saya tanya, kenapa kamu datang ke Malaysia? Dia orang bilang dia dibagi transmigran lah, sebagai transmigran di Riau. Jadi maklum lah, jadi transmigran kan buka hutan dulu baru jadi transmigran. Jadi banyak yang tak tahan dengar ada pembukaan pekerjaan di Malaysia, dia orang menyeberang. Jadi bila saya tanya, kenapa kamu pilih masuk ke Malaysia, tidak pulang ke Jawa? Dia kata sebagai anak muda, dia jiwa ingin merantau, ingin tahu negeri orang tu. Sangatlah kuat. Jadi maknanya dulu orang Indonesia ni dia suka merantau, bertualang ya, untuk melihat negeri orang. Itu tujuannya dulu suka orang dulu merantau ini ya. Adalah 2-30 orang yang masuk ke Malaysia secara jalan laut lah. Maka masuklah dia orang. Bukanlah dia orang tu susah yang sebenar. Bukan dia susah punya pekerjaan di sana, dan dibagi pilihan untuk jadi transmigran kan. Jadi tak tahan duduk dalam hutan, jauh daripada keramaian, gelap, malam tu gelap gulita kan. Betul. Jadi dia orang ni sebahagian daripada yang tak tahan lah, sebagai perintis transmigran. Sebahagiannya masih tetap tinggal di Indonesia kerana semasa dia menyeberang di Pulau Rupat dan dilihat ada keperluan sebagai nelayan di Pulau Rupat. Kerana di Pulau Rupat tu kekurangan tenaga nelayan. Dan yang tinggal di Rupat tu mendapat hasil yang bagus lah. Sebab hasil daripada laut masa tu bagus. Jadi mereka kekal di Pulau Rupat. Begitu ya. Inilah Pulau Rupat, tempat di mana banyak penantang-penantang ilegal masuk ke Malaysia. Ini Pulau Rupat melalui Teluk Lecah di utara Pulau Rupat. Tapi orang Pulau Rupat sendiri rumahnya tak gede-gede banyak yang masuk ke Malaysia.
Tapi yang masuk ke Malaysia pun kebanyakan ada keluarga di Besar-besar. Malaysia. Sebab di kiri kanan Pulau Rupat dengan Melaka kan banyak yang berkeluarga lah. Itu yang banyak orang Pulau Rupat kadang-kadang bekerja di Malaysia sebab dia ada hubungan keluarga. Tapi untuk mencari rezeki di Pulau Rupat pun memadai sebab nelayan di sana banyak dapat hasil tangkapan lah. Buat apa dia datang ke Malaysia kan? Betul. Pulau Lupat pun sudah kaya Orang sendiri kan. daripada jauh yang guna. Dia Pulau Lupat ni pun orangnya pun sudah senang. Kerana itu mereka tidak lagi mahu pergi merantau dan mahu pergi ke Malaysia. Jadi lebih bagusnya dia tinggal di negerinya sendiri, ya kan? Pulau Rupat untuk masuk ke Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pengalaman saya Pak Yanto dari Pulau Ende sampai ke Pulau Rupat. Jadi tujuan saya tu kan masuk ke Malaysia pengalaman. Ternyata sampai di Pulau Rupat ternyata pekerjaan saya tengok cantik di Pulau Rupat lagi daripada saya masuk Malaysia. Asalnya dia daripada Indonesia lah. Dia mau pergi masuk ke Malaysia. Jadi dia melalui jalan Pulau Lupat. Apabila dia mau pergi ke Malaysia itu, guys ya, pemahaman saya lah, daripada faham saya, dia lihat di Pulau Lupat itu pendapatannya lebih bagus, ekonominya lebih bagus, terus nggak jadi masuk Malaysia, terus duduk di Pulau Lupat aja. Sampai di Pulau Lupat saya ke laut cari ikan, buat jaring dalam satu kelam. Jadi 5 hari itu boleh dapat ikan sekitar kadang-kadang 200 kilo, kadang-kadang 150 kilo. Ikan ikan parang sama tenggiri. Bapak mulai berangkat dari NTT Flores, Pulau Ende, menuju Pulau Rupat. Tadinya direncanakan mau ke Malaysia. Ternyata tidak jadi ke Malaysia. Kenapa ya Pak tidak jadi ke Malaysia? Di sini saya tengok ikan tuh pencarian sini bagus di Lebih sini, lebih menjanjikan. dari sini. Timbang Bapak mesti pergi ke Malaysia. Ini pemikiran yang sangat bagus sekali Pak. Asalnya dia daripada NTT mau ke Malaysia. Tetapi dia melalui jalan Pulau Lupat. Tetapi bila dia lihat di Pulau Lupat itu pendapatan ekonomi lagi bagus, terus nggak jadi ke Malaysia dan terus tinggal di Pulau Lupat untuk mencari rezeki. Dan hingga sampai sekarang duduk di Pulau Lupat. Pak Cik ni memang bagus pemikirannya. Wah, memang keputusan yang bagus lah orang bilang. Kami ramai, kami tak salah 10 lebih orang. 10 lebih orang, berbelas lah. Malaysia separuh, kami 4-5 orang tak pergi masuk Malaysia lagi. Oh, maknanya lebih 10 orang tetapi setengah pergi ke Malaysia. Tapi yang separuh lagi tinggal di Pulau Lupat kerana mereka rasa di Pulau Lupat tu lagi enak tinggalnya. Waduh. Pak Cik ni lucu juga ya. Kami tengok kerja di sini masih bagus dalam Pulau Rupat ni. Sekarang udah 24 tahun Bapak berdiam di Pulau Rupat. Pernah pulang Pak? Dan sebagainya masuk ke Malaysia. Dan majoriti dapat IC merah. Dan daripada kawan-kawan yang saya kenal seramai tak kurang 20 orang, 20 lebih orang. Kena dia buat bangunan di daerah saya kan. Saya kenal sebab dia orang tu selalu mampir ke masjid, orangnya ramah kan, kita berkenalan lah. Dari situ dapat korek lah rahsia-rahsia dia orang. Dan daripada 20 lebih orang tu yang tinggal tak salah satu orang di Kampung Baru dan satu orang di Melaka. Yang lain semua dah balik. Walaupun dia dapat IC merah. Jadi selalunya cakap-cakap tentang Indonesia susah ni dalam media yang sebenar. Betul. Dalam media. Seperti kata Pak Cik ni mengatakan Indonesia itu susah, sebenarnya lebih pada medsos ya. Kalau realitinya kita pergi sendiri ke Indonesia itu, yalah saya sudah pergi ke Indonesia, ibu saya di Indonesia dan saya pernah tinggal di Indonesia. Sebenarnya enggak susah guys, enggak susah sebenarnya. Mereka sebenarnya ramai ke luar negara itu bertualang itu bukan kerana mencari lebihan yang banyak,
Sebenarnya mereka ini mahu melihat negeri orang, kebanyakannya merantau. Betul seperti apa yang dikata Pak Cik ni juga. Bukan secara fakta. Selalu ni cerita ni dalam media sosial, dalam media lah. Ya, medsos lah, media sosial lah. Jadi cerita ni semua boleh dibuat-buat lah. Direka. Kalau kita fikirkan balik, boleh dibuat-buat. Dan atas tujuan apa? Seolah-olah dia bagi satu persepsi yang di Malaysia ni bagus, ada banyak pekerjaan kan. Sedangkan di Indonesia memang pekerjaan masa tu susah kan? Tapi orang petani, dia tinggal di kampung. Kalau dia milih tinggal di kampung, dia tidak ada masalah. Betul. Masalah hidup ni adalah makanan, rumah, pakaian. Walaupun masa tu pembangunan tidak menyeluruh kan. Jadi akhirnya orang ni berjaya di kampungnya sendiri. Kerana dia tidak merantau kan. Dia merintis. Lama-lama pembangunan tu masuk ke desa-desa, masuk ke kampung-kampung. Jalan tambah baik, hasil tambah baik. Itulah. Kadang-kadang kita merantau, kita tergantung pada nasib. Kalau nasib kita baik, kita berjaya. Kalau nasib kita tak baik, kita pulang ke kampung, orang kampung lebih kaya daripada kita. Itulah kadang-kadang risiko merantau kan. Betul guys. Kadang saya ni pun bukannya orang yang benar-benar orang yang asli di Kuala Lumpur guys. Saya pun aslinya ibu ayah saya orang Kalimantan Barat dan saya dibesarkan di Kuching, Sarawak. Tapi apabila saya merantau di Kuala Lumpur ni, alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Bukan mau dikatakan susah, tetapi kira senang jugalah saya bisa membeli rumah, bisa membeli mobil. Jadi orang kata mampulah untuk menyara kehidupan keluarga. Walaupun enggak kaya, enggak senang, orang kata enggak sultan, tetapi mampu untuk menyediakan kelengkapan untuk anak dan isteri. Itu saja yang saya rasa bersyukur. Walaupun saya enggak kaya, enggak sultan ya, tetapi saya mampu untuk menyediakan semuanya untuk keluarga. Pemandangan lazim di desa-desa di Indonesia lah. Yang ni di Pulau Jawa dan di Sumatera rumahnya lebih besar. Kerana tanahnya luas kan. Tidak termasuk di Kalimantan pun begitu. Besar-besar ya rumahnya. Sebab dia orang punya tanah luas, tanah pertanian besar. Tanah jadi besar hasilnya ya. cukup bagus. Benar, alhamdulillah. Di Bali pun begini. Dan di Lombok pun begini. Oh, begini kebanyakan rumah-rumah di Indonesia ya. Mungkin ada sebagian kecil provinsi yang masih ketinggalan lah. Itu yang selalu dibesar-besarkan. Itu pastilah. Tapi secara keseluruhan, kebanyakan desa-desa di Indonesia ni dah jauh lebih maju daripada kita fikirkan lah. Benar. Sebab takkan Indonesia sejak 5-60 tahun dulu masih ketinggalan. Sekarang ni dah tahun 2022. Jadi banyaklah perubahan. Betul. Kalau warga Indonesia, dia kalau pulang ke kampung, dia akan tinggal di desa-desanya dan menetap di situ kan. Kerana dia akan beli tanah, dia buat rumah, dia buat bangunan. Guys, syukur alhamdulillah kita sudah mention tadi daripada channel Zainal Abidin Tahir. Jangan lupa guys subscribe channel Pak Cik ya. Iaitu katanya judul yang kita actionkan tadi, kenapa sebahagian kecil orang Indonesia merantau di Malaysia, kurang dari 1% penduduknya. Tetapi memang betul guys, kalau kita lihat sebenarnya warga Indonesia ni memang kurang daripada 10% yang merantau pergi keluar negara. Kalau daripada 280 juta itu, kalau kita lihat sebenarnya kurang daripada 28 juta yang keluar negara untuk merantau ataupun untuk mencari rezeki. Sebenarnya di Indonesia tu sudah terlalu banyak kerja guys. Walaupun daripada segi pabriknya, kalau enggak kerja pabrik pun, enggak kerja bikin mall ke ataupun kerja apa-apa pun, mereka boleh bekerja kebun, mereka boleh kerja sawah, mereka boleh kerja sawit dan banyak lagi sebenarnya kerja-kerja yang bisa dilakukan di Indonesia sendiri. Tidak semestinya mereka pergi keluar negara untuk mencari rezeki. Itu yang dikatakan oleh Pak Cik Zainal ini, sebenarnya yang merantau keluar negaranya sangat kurang sebenarnya. Tidak sampai 10% daripada rakyat yang ada di Indonesia itu. Dan saya pernah pergi ke Indonesia juga. Bila saya bertanya kepada warga yang ada di Indonesia, seperti teman-teman saya yang ada di Indonesia, saya tanya pernah pergi ke Malaysia? Pernah pergi keluar negara? Mereka bilang enggak pernah pergi keluar negara. Mereka hanya tinggal di Indonesia saja. Yang kita lihat yang ramai yang ada kerja di luar negara ini sebenarnya
amat sedikit sebenarnya, tidak ramai sebenarnya. Kalau kita mahu dibandingkan 280 juta orang guys, tidak sampai sebenarnya 5% yang keluar negara itu. Dan kita lihat mereka sebenarnya banyak yang pergi keluar negara sebenarnya untuk mencari pengalaman dan untuk melihat negeri orang. Apabila mereka sudah puas dengan semua itu, mereka akan pulang sebenarnya. Seperti satu cuplikan video daripada channel Pakcik Zainal ini tadi, ada sekumpulan iaitu warga Indonesia ini tadi, mereka daripada NTT mahu pergi keluar negara, dan apabila mereka menggunakan jalan daripada Pulau Lupat untuk pergi keluar negara itu, tetapi apabila sampai saja di Pulau Lupat, mereka bekerja di Pulau Lupat selama 5 hari untuk menangkap ikan. Ternyata di situ mereka rasakan lebih enak, lebih banyak lagi dan lebih lumayan lagi pendapatan di Pulau Lupat itu. Dan hingga seorang pakcik ini sanggup untuk tidak jadi pergi keluar negara dan sanggup terus menetap di Pulau Lupat sehingga sekarang 24 tahun katanya dia di Pulau Lupat, dan dia rasa enak dan dia terus berkahwin dan dia terus tinggal di Pulau Lupat dan menjadi penduduk yang tetap di Pulau Lupat. Bayangkan guys, di situ sebenarnya Indonesia itu sebenarnya sudah kaya dengan bahan-bahan semula jadinya, dengan bahan-bahan yang ada ataupun pekerjaan yang ada sudah ada di Indonesia. Tetapi di mana-mana negara sekalipun, tidak kiralah di Indonesia, di Malaysia, di Singapura ataupun di mana-mana saja negara yang ada, di Thailand ataupun di Filipina, kebanyakan anak-anak muda akan suka pergi keluar negara kan. So guys, apa yang saya terangkan dan apa saya reactionkan ini, apa pendapat teman-teman semua? Jika teman-teman suka dengan apa yang saya reactionkan, teman-teman boleh komen di bawah komentar ini. InsyaAllah saya akan baca nanti. Okey, sampai di sini saja untuk reaction saya kali ini. Semoga manfaat untuk kita sama-sama dan manfaat untuk saya mereaction. Terima kasih kerana menonton dan terima kasih kerana subscribe channel saya. Okey guys, sampai di sini saja. Assalamualaikum. Bye. Bye-bye.